Shridi, ihsa Sangtam Baptist Lithro Tuensang Town amüsa won Jubilee sü khode ora. O, hütsüsü 1st and 2nd November 2024 la khyano lile ko ngichi. Khüpütsünü sü sürü tsiyorübao, münüsü, münümki ora. Ko, hütsüla tsü, Tsurü Lithro ti lanü special invitees, Nia Sangsang, Longshim Chai Liu, Lithro ko Fellowship apüm lanü, dikehrü andinge. Ko, ihsa lithro la dikehyaba ade apalang wü liyaro, full time ko apa dikehcho apüm, ko ihsa lithro lanü recommend khyaba wü ade dikehba lushu la yarüti apüm. Ko, tutu nyitsarü thsanye, ihsa lithro kyo la liba tsunyarüti apüm, ko Tuensang Town la liba churches ko fellowship apüm chah lake, ihsa lithro kyo yutsirüti aza azi apüm künyangse diyore. Aung nünü hila, hinga ro konü yoba tsü süsürora, Shridi, tsunyarü tüzü, kyo te yo au tsü ihsa lithro kyo thsanung tsüta linü. O, hitanü. He, khanglarü apüm hiba tsüti la roze amo amunung nida kangkhidanü yingyane da. Nührü apüm te amüsa won Jubilee salam.